Rami Rent esitleb Premium liiga kuu ilusaim värav. Viimast uudist järgi jätkamas kuni 46. eluaastani veel Itaalia tugevused kui teises liigas. Ja kaugel Soomes oli! Milline värav! Uskumatu pommlöök ühel puutel. Fantastiline! 10. minutiks on seis 2-0 ja kui esimese värava puhul võis natukene siis küsimuseks jääda, et kas värava autoriks oli endine... Teadupärast nagu olevat, nii räägitakse. Kosta Vassiljev proovima, lööb hästi ja lööb ära ka ja Flora saab siit oma õigluse ikkagi kätte. Konstantin Vassiljev 17. minutil täiega risti ja 1-1. Ei läinud ikkagi kaua aega Floral, et... Lahte, möödäärt edasi, Miil, madal pall karistusalasse ja kolmas! Ai, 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 millise hakka kaabutriki teeb Mattias Männilään praegu! 61. minutil, see on 6 minutiga hat-trick, 56. esimene! Kuski jätab tagasi Ivanovile. Kisel löögi koht kadustel ära ja Tõumov läheb löögile, lappa ja siis! Milline värav Tõumovilta! Leegan läheb 1-0 juhtimas, rõõm, see siiras rõõm Leegani pingil praegu. Ja need mängijate nägudel on ikka väga-väga võimas ja paistis juba. Noh, sellega on ka jälle nii, et kui sa seal tõesti sümptomit, et oled terve, oled isene, sest siis saad ennast liigutada, aga haigena ju väga nagu ei lõhutrenni teha. Nüüd tuleb löök ja nüüd tuleb 2-0. Nüüd tuleb 2-0 ja 76 minutit on mängitud, kui Evgeni Demidov lööb Narva Transi teise. See tuli küll kuidagi eriti kergesti, aga kas nüüd Demidov lõpetas selle mängu ära?